Kerja sambilan. Nggih. Tiang adalah saudagar besar. Oh. Antar pulau. Importir. Oh. Eksportir. Dealer. Oh. Grosir. Ngadep lebeng mata. Nggih, nggih. Mulat sarira. Nak suka nyén dadi anak luh? Suka. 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 Eh, ngaba gelah nak lén. Genti mara nyén nagih. Benar. Yén sing baang anggon pelih. Yén ba baang nguk ada sing tanggung jawab. Hah? Yéh, timpal kok liu, aduh, Da Wayan seningal dauhan. Cang. Au. Apa ora? Eh, Wayan. Eh, Wayan bo ningeh dedauhan. Cang. Au. Kéngkén to? Ini Wayan bongol nih. Bongol. Au. Nggih. Wayan. Cang. Au. Au. Nggih. Bongol aja, Cang. Au. Bongol munyi. Suba sing ningeh Wayan. Cang sing ningeh munyi kodo, Cang, Bang. Oh, yang kodo, Bang, ti. Kira-kira. Kodo ya, Bang. Wayan. Hah? Nangkin. Oh, kena ya, Bang. Nah, tuni ketemu bocah di jero. Oh, nangkin. Nangkin. Raris. Pas. Nah, sok. Nah. Tak lawar. Ya, kena aja, Bang. Yén maman gigi so deh. Tak lawar. Tak lawar. Lihat sate. Pas. Pada. Pas. Makan. Oh, no. Makan. Mus lano. Yé. Eh, kan mus lano. Ujung kéné ngono. Nyemak saput. Mak saput. Au. Ijo pules. Yé. Ya, pules. Ijo mak saput. Jelempot. Jelempot. Ya. Ya, ya. Ya. Au. Au. Hari tali-tali. Ya. Wih, ramé-ramé. Ramé-ramé. Pekatik pisak mata mau balik. Pisak. Yang liu ramé-ramé. Ah, liu ramé-ramé. Ini demen ati tawang. Ah. No. Hiburan nih. Ah. Hiburan. Santapan rohani. Rohani. Tu gaya ni kan tu nak agup. Ni demen dia. Aduh. Nyanjak buduk terus jadi. Eh, buduk. Ada buduk ngigel. Ada buduk mau balik. Pokoknya ada buduk. Nyanjak buduk. Si buduk si hidup bumi. Oh, yan, yan. Atur wali wayang lemah, ya. Wih, cang niki no. Oh. Pragat wacara atur wayang. Wayang, wayang lemah. Oh, lemah nih, wayang lemah. Apa artinya wayang? Wayang. Apa arti wayang? Ini cuma dan wayang. Kal cang takon, cang mah takon. Wah, lu sedang padat sebab. Apa nih kal takon gitu namanya mah takon. Oh, kemudian badan wayang lemah. Wayang, dasarnya, lakarnya kulit mungkin. Oh, kulit mungkin. Tapi kalau di kelas anu, wayang adalah sesuluh rohani. Itu namanya wayang. Wayang sesuluh. Sesuluh rohani. Wayang lemah, wayang nyata, wayang keterbukaan. Wayang udah lemah. Jangannya langsung masyarakat terima itu badan wayang lemah. Udah jangannya langsung mau terima ke masyarakat. Oh. Sing isi singa hijau gitu. Wayang lemah. Wayang lemah. Dingeh kamel. Wayang lemah. Nyar nyelor. Nyar nyelor. Jot, jot, jadi jot. Jot, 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 jot. Jalan. Nyar, nyar, nyar. Nyet, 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 nyet. Nyet. Nyet, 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 nyet. Nyet, nyet, nyet. Nyet, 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 nyet. Nyar, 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 nyet, nyet. Nyet, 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 nyet. Nyar, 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 nyar. Nyar, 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 nyar. Riang kacang penawenyi. Sari kutang Tegak dalam. Itu dalam majujung. Mat sing ada kodong di sini. Kuasa Joko Widodo Sida. Pak jeng. Jeng, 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 jeng. Tak. Iya. Aduh, itu. Tak, anu, Neng, pengletaknya belemat. Bah. Bidang sing kalau bidang. Letak, letak. Bidangnya nih. Iya, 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 iya. Tak. Cang nyetok montor, cang nyetok. Iya, iya. Tuun di Carangsari, di Rano, mau nyetok montor. Iya, iya. Stop. Nih, gas karyo apa? Jeng dengke ke. ke panitia. Cicing lagi. Yan tongos caru di jeroan pada uyak cicing. Di jumbo cicing cuma bola, cang. Sing yang lain ya? Jak nengil. Yang lah, Pak. Sie. Bah. Aduh. Ada ya. Udah sama gendeng nih, cicing. Teko nelen, siak, ketajok lain. Hah? Cabang kena orang sie. Bahasa halus. Kascarya Ida Pakuan Sang Rejuna. Kascarya Sang Rejuna anu pangak ring pinggiran jaladi. Nah, di sisin pasih. Sisin pasih. Rejuna nih. Rejuna. Cang tan Rejuna. Beh. Tang, tang, tang. Pangak lawan sira Kesawa. Ah, kedatangan di Dokter Prabu Kresna. Sayurojar sira Sang Kesawa. Menapi, kéngkén? Adi Sang Rejuna. Man. Ni titi bana adané, pakaryan Ida Sang Rama, duk jaman Ramiana. Wih, jaman Ramiana. Anggona ngalih Sang Sita ka Langkapura, ni titi gaéné, kudang tiban kadén gaé titi. Para bocah. Halo, gaé. Saut Sang Rejuna. Nggih. Béh, belum Sang Rama. Zaman itu memang zaman orang bodoh. Oh. Jadi gitu, tak ni tini titi moné bulan tiban, Rejuna. 15 menit ke titi moné nyidang. Bener, geus duga dos, sithik geus tu. Duga nyidang di keto. Ramiana. Zaman Ramiana Hindu sudah mempunyai arsitek. Jangan heran. Zaman Ramiana. Zaman kapi sudah Hindu punya arsitek. Ini ada nih. Nah, di India ada Nal Nil. Di India Nal Nil. Ah, yang di Bali, Hah? Nalo Nilo. Di Bali Nalo Nilo. Ah. Yang di Jawa, Inul. Ye. Inul. Nalo Nilo di Jawa, cang tahu. Oh. Tu nyén arsiték. Ah. Dadi saja nyidang titi 15 menit coba jadi. Ah. Nah, ke pasir ni kali gitu. Ya. Dan Prajani ada titi bana dan. Yén Sang Kresna. Ha? Nyak nyén kekuatné patuh kén ketitin Sang Rama. Barang jani jak para pidan. Nyak nyén patuh kekuat. Ngil Sang Rejuna. Ha? Keselak lah, ati keselak. Ya. Ha? Keselak tu lah. Ha. Asal keselak lah. Do keselak, keselak. Maksudnya lah. Do keselak, celak, celak tadi. Keselak sing tu dipertegas ni. Oh, dia dah, benar, benar. Jadi, kemah, sira aja nyidang ngelung di tiang ke sumbah tiang. Membesarkan diri. Ha. Memang manusia harus besar jiwa. Punya jiwa besar. Punya jiwa yang besar jadi manusia. Benar. Tirulah sifatnya Tuhan. Maha tahu, maha besar, maha karya, maha kuasa. Benar. Maha tahu tingkatkan pendidikan. Benar. Maha besar, besarkan jiwamu. Benar. Maha kuasa, kuasakan dirimu. Maha karya, kerja keras. Oh. Menjadi orang yang positif, aktif, kreatif. Bendan mati man kompor aktif. Ai. Nah, tu. Apa nah? Tu kan. Teko Sang Rejuna. Teko. Biar. Ini rauh tu. Sang Anom, Mang. Sang Anom, Mang. Iya, ke di dia. Iya, no, Sang Anom rauh. Teko lejo. Cang sing manakon. Tidak tahu takon di dia. Bang dia malu. Ah. Long dikit Sang Rejuna. Long dikit. Weh, jago jero, jero naro. Tiang bos sauh munyi, sumah tiang itu. Ampun tiang sumah, tiang naro. Tiang bojo. Rago manusa. Bendan je perang Bratayuda. Ditu tiang sumah, kalau kawer min gaén tiang. Benar. Pindah nang yen anom tu, tancem di kereta ni dewa, lawan Sang Kurawa menang, dewa mesti menang. Kalah Sang Kurawa, sak betiang metu tulung ke dewa. Ditu sat bakul dewa nyumahkan tiang. Kober. Kober kan tu. Simbolis. Ah. Siapa tidak percaya pada simbolis? Orang kita di sini apa simbolisnya Tuhan? Apa tuh? Adalah upacara. Oh. Upacara itu simbolis ini Sang Hyang Widhi, maka itu kita puja. Manusia tidak mengenal rupanya Sang Hyang Widhi, dibentuklah upacara. Upacara ini simbolis Ida Sang Hyang, bukan ajeng-ajeng Sang Hyang Widhi. Tidak pernah betadong yun sampiang. Tidak pernah. Nah. Hanya ngaksi. Ngaksi. Buta kala ngadak kén, apa, ngaksi. Ngaksi kén ngadak buta kala. Dua sifat buta kala. Buta kala dua, ngadak kén ngaksi. Buta Sang Hyang Widhi. Sang Hyang Widhi besik ngaksi kan. Ha? Manusa telu. Telu, kan? Ngaksi, ngadak, ngaplok. Ngaplok. Ngai manusa, nyicipan masih manusa. Masih manusa. Ah. Betul, ya. Betul. Apa tu? Ulian kober. Ulian kober menang Sang Rejuna. Ah. Kalah Sang Kurawa. Ah. Ulian kober menang. Ulian kober. Kéto bumi pidan. Ah. Pé jani masih ja kéto. Jani? Nyén liung lah kober menang jani. Oh. Nyak kéto. Aja, aja. Oh, kéto. Berangkat mana? Kéto. Lah Sang Kresna. Ah. Kentitin Sang Rejuna lo. Hah? Lah kasih ni. Lah. Sang Kresna, salah, salah raga aja ni. Pas tu. Cinilung, i cinilung né pang dadi umbul-umbul. Oh. Artiné? Do ngaku sakti. Itu artiné umbul-umbul. Do merasa. Kancam-kancam no di Kahyangan Suci, dimasuk ke pura, do san ngaku sakti itu. Jangan mengajar Tuhan. Jangan nguluk-nguluk Tuhan. Do mengkeb durin Betara. Cén madan nak mengkeb durin Betara? Mengkeb durin Betara to? Né rupa anu parung né cangai. Né pipit né cangai. Talang né cangai. Tinggal cangai. Coba lemo ngai-ngai ya. Ngai-ngai. Nyang cang orang ngai ya. Oh. Cangai, cangai, cangai itu lemo ngai-ngai ya. Sing saja. Itu dadi umbul-umbul. Yang kebiji Betara apa medal paling malu? Si malu? Biar tidak meninggalkan makna. Banrang. Banrang. Nawang banrang. Cén banrang, banrang. Ibu uning banrang. Tumbak né misi bulu. Yén orang misi bulu tawang. Tumbak misi bulu banrang. Banrang. Simbol api. Semangat. Api. Nomor dua. Hah? Kober. Kober. Simbol angin. Angin. Nomor tiga. Hah? Umbul-umbul. Umbul-umbul. Simbol air. Air. Nomor empat. Hah? Tedung. Tedung. Simbol ngawindu ané papat menjadi satu. Oh, satu sakti. Ini api si malu. Hah? Yén kober, kober ada angin. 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 Yén ada angin kepir-kepir, ketis. Hidup api ya. Hidup. Kalau ada masih api mati. Api mati. Bang angin. Hah? Jadi ada angin geser-geser, api ini hidup. Hidup. Yén ada jadi bang angin keras, api ini mati. Mati. Coba damar, dampak mati. Mati, ya. Tu api tengkejut. Api tengkejut. Lebar tengkejut yang mati. Ayo, dodane ampun, tengkejut, tengkejut ini. Kan bangko. Mati ini tengkejut. Ah, cara api ini. Cara api itu. Itu tetap anunya tetap. Benar. Apa dan jani nak makarya upacara. Ada kan, i Dewa apa? Dewa Bagus. Dewa Bagus. Tapi Patih Agung. Kan kali. Istri-istri kan tahu. Nah, tahu. Upakara pang ada. Pang jangkep cara sedunia. Injak ada siaran. Nggih. Injak ada je kelompok warung blot-blot nih. Itu makan jak onyang bersama. Oh, betul. Apa je ada ditu, Kang Wang. Nanya? Sing, gratis, makan gratis. Makan gratis. Itu Kang Wang. Oh, gitu, nah. Sing ada Kang Wang. Jalan, jalan. Kéné ramah-ramah nak kéné saja. Banyak suba kandung satia. Nah, nah. Mawinan raga ané tu mara teka pang bisa masih beradaptasi. Kéné nak dini uraharih, nah, ini uraharih ini lah bareng. Bener. Aduh, tuh, gini. Gini. Wih, panganggoné Déwa Ratu. Maya kenyang lo. Mahibur. Déwa Ratu. Ada nyepen tanpa caca. Ya, mara saja nak pangus. Uli bo bekena, Bang. Ayu anom liwat bangkit. Duh, Déwa Ratu. Bangkit, gitu, dengar. Tegeh agigis. Pendek agigis. Kokoh agigis. Berat agigis. Né bu anak nyepek. Encang. Nyén yang lah PKK anak leb nih. Anak tok wong lanang kok aksi. Hah? Ketut Rare Sumato. Aksi. Nih. Dong Déwa. Oh, Dong Déwa. Mila-mila tiara raja mama. Mila-mila ada di jalan nih. Mesekolah. Oh. Dong nu masuk. Tahun niki tamat. Tamat. Semia. Oh, wénten kuliah. Wénten. Ring? Iki. Jurusan? PKK. Ah, men kerja sambilan. Kerja sambilan. Nggih. Dia adalah saudagar besar. Oh. Antar pulau. Importir. Oh. Eksportir. Gaél. Glosir. Ngadep lebeng mata. Lantur ngadep lebeng mata sih. Bila melah aré jak mémé. Hah? Mulih aré. Mulih lantas. Ka jumah tutur jak mémé. Kéngkén apa né? Suba ja Ida budal liang mémé né. Cening gén pianak mémé aukud. Né ban mémé nunas di sétra. Aduh, sangkal kéné da jeneng cening cara celuluk. Pang ba, pang ba, pang ba. Pén ba, pang ba, pén ba, pang ba, pén ba, pang ba, pén ba. Nih, tuh. Suba cening mulih liang mémé. Liang. Ngayah ka Ida ka puri. Bener. Ring da Ida dané satria kandel. Saja. Baru rina ngayah. Baru rina ngayah. Aris meseh. Oh, meseh. Kita kan memiliki etika. Nah, benar. Terus meseh. Meseh. Begitu. Kalau pemeseh jadi. Hah? Mengupur. Mengupur. Cuman mengupur, mengci. Mengci. Begitu mesugi, ya. Pebanding tuh. Mesugi malu. Salah teknis. Salah. Maaf, mesugi ya. Oh, mesugi malu. Cuman mesugi, mara mengupur. Cuman mengupur, mengenci. Begitu nyaluk kelana. Nah, ke puri sing ada macelana. Oh, nyang istri-istri macelana. Man? Yén sing macelana. Yén sing macelana. Nah, ramé nyén ditu. Nah, kéngkén. Kadang beranang botoh nyén. Beranang. Kadang beranangan. Lo siapa nyén? Ah, ini kena mang itu, ini kena kéné. Pang ba, pang ba, pang ba, pang ba. Sing, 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 sing. Tadi nak putih-putih. Ampun tiang wus meseh. Aris ka jaba. Ka jaba. Oh, ka di jalan, eh? Ka di jalan, eh. Akéh nak matakon jadian nanti. Kéngkén, kéngkén apa né? Loh, kapan pulang? Loh, kapan pulang? Cek, cek. Nah. Tiang Jawa. Oh, Jawa, kan, Kas? Kemarin beli. Oh, tiang ini. Ya, nak kadang-kadang di désa. Benar. Ngerah pepelajaran di kota. Betul. Apin tiang dua. Pantas tiang bisa nutur déwék tiang pedidi. Sering mengatakan selek koreksi. Mulat sarira. Nak suka nyén dadi anak lo. Suka. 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 Eh, ngaba gelah nak lén. Genti mara nyén nagih. Benar. Yén sing baang anggon pelih. Yén ba baang ngup ada sing tanggung jawab. Aduh. Aé, ngas dayana asin pakati antik jenang. Apa, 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 apa? Yang bajang. Hah? Kéngkén patut né. Nah, kéngkén patut ya dadi nak bajang. Ramané nu mati lo. Nah, yén dadi anak luh to. Luh luwih buka jani. Pamekasné pang saja ja luh luwih. Apang bisa ngamong raga, nyiksa déwék pang sesai. Nah, pariksa kapining déwék padidi. Pang sing kadi wastra adolan. Pang sing cara kaman adopan. Makeber ipun sesai. Déwa Ratu, jeg makeber. Genti mara mangusud. Sebelah ada nak teka bakal nyusut. Buuk licek tong bisa laku. Né, ya suba buuk sing ada bakal nglakuin. Yang ten kénten. Ah, ya lho sing kéto. Apa né sanang tulang? Bajang-bajang kembang bintang. Oh. Pang sing bajang kembang bintang. Nah, di nak lo pang sing cara kembang bintang. Di sisin rulung ipun menting. Bih, pada kéto? Ngetokang gobo ngranyang. Tahu tekén goboné luung. Ring tanah ipun malili. Yang maperiksa. Maperiksa. Aluh anaké mametik. Sinah aluh nak ngempok. Turin ipun gelis layu. Sakéwala énggal ya layu. Yaning sampun layu utang. Malayu lantas sinah. Tang. Tang. Duaning sekar tanpa wengi. Kéngkén bunga sing mebo, sing labuh. Tur pamuput. Pamragatné. Sing padang galak magenah. Ada penampung né. Ada penampung sing ditu. Yang ten kénten. Oh, yang lilo sing kéto. Iya, yang ngecek ke tempat. Ah, yang lilo. Dadi masekar sana. Ya. Yén tiang dadi anak bajang bungan sana, ten tempo tiang. Hah? Tuna bobo, tuna sari. Ya, diastun tanpa gobo, sing misi sari. Nah. Akéh anaké nyaratan. Mawon liu nak ngedotang. Ngantos alayu kasungkemi. Ya, diastun suba layu nu masih anak kedemang. Ngancan layu sumingkeni. Ya, duh, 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 duh. Nyangsan layu, nyangsan ngemikan, ya. Tuané buatang milu. Nah, ya dadi to ané tulad tingkah kémong-among bajang. Tuh, ya dadi nak bajang. Agama anggén manuturin. Ngeman bajangé agama anggon nuturin. Apang tumus. Hah? Dadi pabungah jagat. Nah, pang saja ja dadi pabungah gumi. Oh, yén bungan sana. Nah, jan ayu, jan miik. Oh, yén né, kesemu gelo-gelo berat ja bawané. Nah, berat. Pang, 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 pang. Sik, sik. Dabasari, sapa? Wéh, 12, 12, dong. Terus yo, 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 teman macano. Sik, sik, saya dosen gitu. Gedang arisa, Bang, cang. Dong, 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 dong. Sing ini arisa, Bang, sapa? Gila, kasihan. Apa kowe tunasé di sétra? Arisa, Bang, cang bisa. Oh, bisa. Ah, coba-coba, nah. Dong rajin, rajin. Sing tadi. Sing. Ayu, wong. Ah, ayu. Dong cacat. Sing tadi nak cacat. Dong melih ni setondan murid ni benar. Nah. Oh, napi dong nak sakti-sakti. Sakti-sakti ini? Sakti bisa berkobar, manusia bisa terbang, guru. Saya yakin tuh. Ah. Karena keahlian ilmunya. Sakti itu. Mana? Oh, sakti, pas liu sakti ni bingung yo ke sakti ni. Hah? Apa dia kaya ya ni gitu. Karena kekurangan spiritual, tumbuhlah ego. Bebayi lo gaya dah. Oh. Dengan timpal sakit, cetik gaya. Itu kok juga kebingungan tuh. Kebingung tuh. Tanda sakti. Apa alih? Dewi Sesa Pradnya alih. Yén ba Pradnya? Duang do alih. Hah? Batas bisa bang wah. Uling muda pun dadi wayah, pengganti nasa. Ha. Do ujung-ujung alih nasa. Muda kutang. Manis batu ya alih. Nah. Di manis batu dong, maksud onyang bisa ngerasain. Ulian sakti ngranang tu. Widana sakti. Asing sakti natan lano ke angkara ambek nio. Nah, ya, sakti angkara ada ditu. Semua itu teknologi orang bikin ini, bikin itu. Apa ya gaya dah? Bom gaya. Nah. Apa kata menyenangkan itu menghancurkan? Menghancurkan. Menghancurkan. Jani liu pegawai-pegawai sakti jani. Apa itu? Karyawan-karyawan onyang sakti-sakti. Sakti. Sakti. Sakti itu. Semengan ada oke walau tengah hilang. Sing keto. Sing. Oh, apa ada pura di Pelinggih? Pura. Betul. Ada orang yang ada pura. Ah. Oh, rajin pemangku matur rencana. Kalau karyawan kapal-kapal kamu. Apa kerana gitu? Apa kerana? Yén mutasi ya kantor ni baru bergilir. Sing itu, sing. Sing itu. Atau nilai pengayapin. Lo badan asana. Asana. Bukan di Muspo kan anak asana. Ah. Di mana pun anak harus asana. Asana tu? Oh, tadi pegawai di kantor, di sana anak asana. Duduklah yang benar. Nah. Berpikirlah yang benar. Itu badan asana. Sing jadi Muspo kan badan asana. Tempat duduk yang baik. Posisi yang bagus. Yang kita pamit ini. Raris, raris. Permisi. Mati, mati. Kapan-kapan kirim lagu. Kirim ya lagu. Dia ngirim lagu tu. Apa? Lagu Cap Dong Betaku nasib aku. Pamit ya. Raris. Permisi. Mari, mari. Jaya, jaya. Pamit ya. Permisi. Lila sudah. Pamit ya. Mari, mari. Permisi. Pamit ya. Permisi. Aduh, Déwa Ratu. Saja pengayah sing ngitung kenyel, sing ngitung lesu. Anggon cihna bakti. Nah, rikalaning karya jani Déwa Ratu. Kami do Betara Dalem. Nah. Duh, Paman makejang. Yadnya suba kapuput antuk Ida Anaké Lingsir. Hah? Pin mani nak nu nyén ada karya nu gedé. Anggon pangilén-ilén, pangayu-ayu. Patut Ida Dané. Pang atur Ida Dané mangasa malu. Nah. Pin mani bin ada karya.